umuntu w'icyitegererezo baramwubaha, abantu bakakubahira inyifato yawe. Urazi abakobwa bagenda gusa bambara izitabakwiye yuko atanu umwubaha, bavuga ngo uri icyitegererezo wambaye itagukwiye, mbega itisi bayiciyemo ibipande bingahe, wari waguze imetero zikwiye. Hari igihe nibaza ko imetero ziba zabaye nke, none ko usanga ari iyo umuntu yashonesheje, apana iyo yaguze ari na plate yashonesheje, mugabo ugasanga ingeso zirimwo n'inyambaro. Hari igihe twambara izigera ku birenge zikazocapa umuntu, urazi ko hari impuzu icapa umuntu agasa naho umengo ntiyambaye, abantu bakamubona nyene regajya baca bakubona ukuri byose ukamengo barabibona nyene, imucapa inyuma imbere impande zose igakigenda tudruwa ku birenge. Burya bijya navyo nyene mwabigeme biratirimutse. Hariho umuntu ubona gutya vraiment mubonye nta Bibiliya afise, nta Yesu ashimwe yavuze, ariko ukamenga urabonye, ukabona Imana iri muri we, gushikaho womengo no mubazaniwe urakijijwe. Kandi hari igihe je nigirisha nkabaza nkazasanga by'ukuri arakijijwe, ukamusanga mw'Imana, ukama umwumviriza ukuntu avuga, ukamuraba uko agenda, ukamubona mw'Imana. Burya abantu bari bakwiye kutubona ababanyi bakatubona mw'Imana, abo dukorana bakatubona mw'Imana. Urazi gukorera ahantu bakaba bakuzi gutandukanye nuko abo mwishengero bakuzi, birababaje ariko kandi biraryoshe iyo ukorera ahantu abo mukorana ahubwo ukaza wumva baguhinduye n'izina, bazi yuko abakizwa ari abapasitori, ukaza wumva batanguye kwita pasitori. Kubera iki? Kubera inyifato, kubera nyene bakubonye mw'Imana. Biraryoha vraiment, biraryoha. Ni niteka ku bakuzi, ni niteka ku bakurongoye, ni niteka no ku bavyeyi bakwibarutse. Abantu bobo duhagarara imbere y'abandi dukwiye kurushiriza kuba ivyitegererezo, kuko babakuzi neza, ntawuzi umunsi n'isaha. Yesu ari hafi. Reka tube ivyitegererezo tutari muri bene data, tube n'ivyitegererezo turi muri bene data. Ariko nivyanka kuba icyitegererezo uri muri bene data, hanze ho ndabizi neza bizoba birushirije. Ukabona umuntu vyankira mu nzu y'Imana, mwibaza ngo hanze y'inzu y'Imana niho bizokunda. Nibishoboka. Reka tube ivyitegererezo aho turi hose, aho tugeze hose.